Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Di arbiter u Saana de kai Zachary Zegelaar nöö hën o dë di fosu Saana arbiter di o böö pë a WK. A dii aki nöö WK o hoi a Qatar, nöö di gaan böntu, futbal böntu FIFA u goon liba, nöö de selekteer di arbiter aki u böö pë a di WK. Sö-seei tu a di eindtoernooi u di WK nöö a o dë kuma assistent-arbiter, sö gaan lanti ta piki köndë. A di gani akanda u 20 daka u mei di pasa aki nöö di gaan lanti kuutoosu, dee sëmbë u gaan lanti kuutoosu DNA, nöö de naki hama hopo man wan liba tei di begroting, di staatsbegroting u di jaar 2022 de keur ën goed. Sö gaan lanti ta piki köndë, de kai taa di begroting dë pasa di hama u DNA. Sö president Chandrikapersad Santokhi tja kon a fesi taa di regering aki bigi ku wan urgentiefase, hën de aba go a stabiliteit, èn nöunöu sö di ekonomi u di köndë ta wooko go a di së u göö, hën de kai taa soni nango ku fesi, sö gaan lanti ta piki köndë. Gaan lanti ta piki köndë taa di siki di ko nöunöu aki de kai apenpokken hën da makaku poki nö andou a Saana jeti. A wanlo köndë a goon liba nöö di siki aki dëka a di së fu Ameekan, biya lontu Frankrijk, België, ku omeni oto köndë heti de si di siki aki kaa, ma a di së u Saana nöö di siki aki n'andou heti, sö di papa de kai Gayadhar Sukul, di dikitoo u Volksgezondheid, nöö sö a piki köndë. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.